Cześć, z tej strony Skumańcu. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w odcinku angar.bio. Tutaj jestem takim mini trollkiem, bo lubię trollować, ale tak naprawdę to ja nie umiem za bardzo. Gdzie są wszyscy gracze? Ojej, co się dzieje? Gdzie są gracze? Wszyscy zniknęli. O, nie mam grafiki. Nie mam kontury. O nie. To był fail. Taki fail. No wiecie. Ja chciałam napisać. Aha, nie. Zagapiłem się. To by było na tyle, bo znowu zrobię faila w tym odcinku. Więc nara.